Mae Hanna yn fenyw gwyn Cymraeg gyda gwallt brown. Mae hi'n weddol dal, yn denau ac yn gwisgo siwmper pinc golau, trowsus ymarfer du a trainers gwyn. Mae Sarah yn fenyw du Prydeinig byddar gyda gwallt cyrlio glas mewn plethau. Mae hi'n fyr ac yn gwisgo crys tŷ coch, trowsus ymarfer llwyd a trainers du. Mae Mujib yn ddyn du yn wreiddiol o Nigeria. Mae e'n dal, athletaidd ac yn gwisgo crys tŷ llwyd, trowsus ymarfer llwyd a trainers gwyn. Cai o fewn parc yw'r lleolad y Gweithdy. Mae'n ddiwrnod braf a mae un neu ddau cerddorau cwn yn pasio yn y cefndir. Mae'r tri yn sefyll mewn ffurf triongl, gyda'r arweinydd yn sefyll yn y blaen ac y ddau arall yn dilyn tu ôl. Helo, fy enw I yw Hanna. Hello, my name is Mujib. Gwych, a heddi ni'n mynd i wneud bach o dawnsio. Felly, i ddechrau i ffwrdd, ni'n mynd i wneud ein twymo i fyny. So, ni'n mynd i twymo'r corff lan. So, ni'n mynd i ymestyn yn neis ac yn uchel gyda'r breichiau. A ni'n mynd i wneud cylch mawr gyda'r corff. O gwmpas. Ni'n eisiau wneud cylch mawr iawn. Felly, y mwyaf chi'n gallu wneud. A'r ffordd arall. O gwmpas mewn cylch. Da iawn chi. Gwych. A nawr ni'n mynd i ymestyn i'r ochr, felly ni'n mynd i ymestyn mor bell a ni'n gallu. Mae pawb yn cerdded ar yr unfan. Mor bell a chi'n gallu. Allwch chi plygu'r pengliniau ar y ffordd os chi'n moyn. A'r tro ola. Da iawn. A nawr ni'n mynd i fynd mewn i cerdded. Felly allwch chi gerdded yn eitha bach fel hyn os chi'n moyn, neu allwch chi codi'r pengliniau neis ac yn uchel a swingio y breichiau fel hyn. Gallwch chi hyd yn oed fynd bach mwy cyflym, fel hyn. Da iawn. Gwych. OK, dyna ddigon o hwnna. Ni'n mynd i wneud cicio nawr, felly ni'n mynd i cicio, a wedyn ni'n mynd i cicio'r ochr arall. Mae'r tri yn cicio i bob cyfeiriad. A un arall, dwi ddim yn goffi bod yn uchel, all cicio chi fod yn eitha bach. Felly mynd i'r ochr nawr. Ag i'r cefn. Ond ni rili eisiau cicio yn rili galed, i gael ein hun yn neis ac yn dwym. Da iawn chi, felly dyna oedd y twymo i fyny. Ni'n mynd i symud ymlaen nawr. Iawn, chi'n neis ac yn dwym nawr. Felly, ni'n mynd i symud ymlaen i bach mwy o ddawnsio, a ni yn mynd i fod yn hwyaid heddi. Felly, y peth cyntaf mae hwyaid yn neud yw, maen nhw'n cerdded o gwmpas fel wadl. Felly, ni'n mynd i fynd yn neis ac yn isel. Mae Mujib a mae Sarah yn mynd i wneud fersiynau gwahanol. Felly mae croeso i chi i wneud pa bynnag fersiwn ych chi moyn. Allwch chi hyd yn oed newid wrth ni fynd ymlaen. A ni'n mynd i fynd mewn cylch. I ffwrdd â ni, fi eisiau chi wneud y cylch mwyaf chi'n gallu. Da iawn, mae yna wiglo a wadlo ffantastig yn mynd ymlaen fan hyn. Mae'r tri yn wiglo ac yn wadlo mewn cylch. Gwych, felly chi eisiau bod yn eitha silly a chi eisiau symud sy'n gymaint â chi'n gallu. Mae Hanna yn lansio ei chorff fel Hwyaden yn llithro mewn i'r dŵr ym mhob cyfeiriad. Dŵr, felly ni'n mynd i fynd llithro i mewn i'r dŵr. Allwch chi wneud hwn unrhyw cyfeiriad chi eisiau. Felly chi'n gallu wneud e ffordd yma, allwch chi wneud e i'r ochr os chi moyn. Ac eto, chi'n gallu wneud fersiynau gwahanol. Falle chi eisiau defnyddio'ch pen chi mwy. Ond ni'n mynd i llithro i mewn i'r dŵr ac ar hyd yr afon. Da iawn chi. Unwaith eto. Da iawn. Ac y darn nesaf, hwn yw fy hoff ddarn ni, yw pan mae hwyaid yn plymio i mewn i'r dŵr. Barod? Plymio! Felly chi eisiau mynd mor isel a phosib i mewn i'r dŵr. Ac lan yn uchel ar ben y dŵr. A plymio i lawr. Tro ola nawr, plymio. Mae pawb yn gwibio o gwmpas. Chi, hwnna yw'r un anodda fi'n meddwl. A'r un ola ni'n mynd i wneud, wrth gwrs, heb anghofio, hedfan. Felly ni nawr yn mynd i hedfan
I ffwrdd o'r dŵr. Barod, 3, 2, 1, ewch! Gwych, fi eisiau defnyddio pob un darn o lle ydych chi. Da iawn! Felly ni'n hedfan yn uchel yn yr awyr. Teimlwch y gwynt chi'n creu gyda'ch adenydd mawr. A ni'n mynd i lanio yn saff yn ein nyth a cadw neis ac yn dwym. Da iawn chi, oedd hwnna'n wych. Felly, ni'n mynd i fynd o'r dechrau nawr. Chi'n barod am eich wadlo? I ffwrdd â ni. Oce, wadlo mewn cylch. Gwych, da iawn. A ni'n mynd i fynd syth mewn i'r llithro. Plymio. Hedfan. A glanio yn y nyth. O, da iawn chi, oedd hwnna'n wych. Fi'n credu ni angen bach o clap fyna. Da iawn, oedd hwnna'n ffantastig. Oce, ni nawr yn mynd i gwneud cool down. Felly, ni'n mynd i ymestyn yn uchel. A ni'n mynd i un cylch un ffordd. A ni'n mynd i wneud cylch y ffordd arall. A ni'n mynd i gollwng ein dwylo ni, ein adenydd ni i'r ochr. A ni'n mynd i cymryd un anadl mawr i mewn. A mas. Unwaith eto. Ag i mewn. A mas. Da iawn chi. Hwyl fawr!